Baabu 10, kitaabu 7, ka Mulakhasul Fiqh. Hino yewta en fii ma yatba'u, fii kon ko jokkata al-mubi'i ko yeeyaa kon, wa ma la yatba'uhu, e kon ko duwaaka jokkude. Hunaka hino ɗon, musiɓɓe julɓe, si yeeyindiraama, hino ɗon ashya'un piiji, tadkhulu naatuɗi, tabu'ul mubi'i, jokkugol ko yeeyaa kon. Fatakunu laatanoo lil mushtari wonande sooduɗo on, ɗi laatanoo sooduɗo on, o jeya ɗi. Ma lam yastathniha, en tant que ittintinaano ɗi albaa'i'u yeeyɗo on, en tant que yeeyɗo on waɗaano sharti wonde ɗi tawaaka. Min dhalika, no jeyaa e mum, man ba'a abdan, kala yeeyɗo maccuɗo, aw dabbatan, maa ɗum e mummunte hun, taba al mubi, haray jokkay huunde ko yeeyaa kon, ma alal abdu, kala ko woni e maccuɗo, min thiyabin, immorde e conci, al aadata, ka aada. Si naa hara ko yeeyɗo maccuɗo in heewi, haray no mi ɓortay mo mbaa tuubaɗaa dey, haray mbaa ɗoo ko yuppetee mba. Kono si on sarti ɗon waɗaaka, haray mo soodi maccuɗo on, haray o jeyii hannde kadi ko ɗum woni e conci ko on ɗon ɓorni kon. Wa ma ala dabbati, e kala kadi ko woni kon e hoore daabe hunkun, minal lijaami, immorde ɓoggol ɗowirngol ngol, e wal maquudu, e ko ɗowirtee kon, wan na'ali, e paɗe ko kun wattii kon, fa yadkhulu, ɗum ɗoo fow naatay, ma dakara, ko ko jantaa ɗoo, fi mutlaqil bay'i, e nder wellitande ngeygu ngun, li juryaanil aadata bi, sabu non doggol aada on e mu'un. A waawataa lan yeeyde nagge ngen ɓoggol ko ɗowiree alaa. Wa ma lam tajril aadat, e kon ko tawata aada on dogaa, e bi tabi'iyatihi, e jokkugol mu'un, lil mubi'i, wonande huunde yeeyaande. Walam yakun, laataaki, min haajatil mubi'i, ko jeyaa ɗum e ko hatonjini ko yeeyaa kon. Ka maalil abdi masalan, wano jawdi maccuɗo on, wa ma alayhi, e ko woni ko e makko min thiyaabin, immorde e conci, al jamal, labaaɗi. Fa hada, ɗum ɗoo fow, la yatba'ul mubi, ɗum ɗoo jokkataa huunde yeeyaande nden. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, man ba'a abdan, kala yeeyɗo maccuɗo, wa lahu maalun, tawa on maccuɗo no mari jawdi, fa maaluhu, jawdi maccuɗo on, li baa'ihi, ko yeeyɗo mo on jeyi ndi, o yaadataa e jawdi ndi. Illa an yashtarital mubta'u, si wonaa hara soodoowo on waɗuno sharti. Haray kala prix ko fottuɗen, ko yaa faamu dey, haray kala ko maccuɗo on jeyi, ko min jeyi. Haray o arda e mum. Si naa hara sooduɗo on waɗno o sharti. Si tawii no sooduɗo on waɗɗo o sharti, yeeyɗo on nani jaɓi, haray ko ɗum gollitirte. Si wonaa ɗum, ɗum ɗon jokkataa. Rawahu Muslim. Fadalla, hino tindini, ala anna maalal abdi, wonde no jawdi maccuɗo on, la yadkhulu, ndin naatataa, ma'ahu, wondude e makko, fil bay'i, ka ngeyngu, ida bi'a, si o yeeyaama. Li annal bay'a, sabu no ngeyngu ngun, innama yaqa'u, annde ko ngu yanata e muɗum, alal abdi, ko hoore jiyaaɗo on. Wal maalu, jawdi ndin non, zaa'idun anhu, ko ɓeyditiindi e hoore makko. Fa huwa, ɗum, kama law kana lahu, wano si tawi woni no woodani mo abdaana, e maccuɓe ɗiɗo. Fa ba'a ahadahuma, o yeeya goɗɗo e maɓɓe. Wa li annal abda, e wonde no maccuɗo on, wa maalahu, wa li annal abda, e sabu no maccuɗo on, wa maalu, e jawdi makko ndin fow, ko jeyi ɗum li sayyidihi, ko pullo makko on. Fa ida ba'al abdu, si jiyaaɗo on yeeyaama, baqal maal, haray jawdi ndin ko ɗon heddoto. Fa ida shtarata mushtari, si tawi non shartini sooduɗo on dukhulul maali, naatugol jawdi ndin, tawegol jawdi ndin, alladi ndin ma'al abdi, wondundi e jiyaaɗo on, ko bee ndin ɗon naata tawde fil bay'i e nder ngeyngu ngun, haray ɗon dakhala, jawdi ndin ndi naatoday e mum. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo ka ɓe maaki, illa an yashtarital mubta, si wonaa soodoowo on sartina. En faami ka? Kono kala jawdi ko tawata jogondira e ko yeeyaa kon, si wonaa hara ko sooduɗo on waɗi condition wonde o jeyee, haray o jeyaa ɗum ɗon. Ko wano non kadi kala jawdi kadi siŋondirndi e huunde yeeyaande nden, ɗon kadi si wonaa hara ko yeeyuɗo on waɗi sharti wonde ɗum ɗon nde o ittay, ɗum ɗon tawaaka, ɗum ɗon yahata, haray ɗon kadi wonaa huunde yahaynde ɗon kadi.